美味しいものを食べるってセックスしてる時と同じぐらいの快感がある。あ、なんかエンドルフィン、そうエンドルフィン、ドーパミンみたいなの出てるって感じがする。どう、ドックンドック、口の中でもうドックンドックンどころじゃない、うん、もう口の中に夢が広がってる感じ、もうブラックホールみたいな。 My name is Ty Demero. I'm half Japanese, half American. This is my good friend Halloween. Do you have a message for everyone on YouTube? Or nothing. We're at Narukiyo, which is a Japanese izakaya in the Aoyama district of Tokyo, the mecca of everything good culinary wise. And then after we go in here, we have fugu, of fish, which is also a Japanese delicacy. This is the late night eating and drinking guide to Japan. Okay. An izakaya is a Japanese style bar where you go in, you sit down and order food, and oftentimes you get very drunk. Izakayas range from dirt cheap to very expensive high scale. This one in particular is known to be a hot spot for people in the fashion industry. So, nama wa hitotsu to. Hai, oi. Ah, じゃあ僕も生ビールください。Nama wo hitotsu. It's still a bar, you know, it's still a place to get drunk at, but the food is just also so good.There's a lot of like dick illustrations in this restaurant for some reason. There's a whole like festival out in Kawasaki where they worship the penis. Ja, kanpai. Itadakimasu. Kanpai. Oh. これ手書きですか？筆で、筆で書いてる。すごい。これでもずっと最後の方まで書いて、ちょっと間違えたらまた最初からやらないといけないですよ。たまにはちょっと。Every izakaya requires a sitting charge, and that might be maybe 500 yen, maybe $5. It's basically a cover every time you go into an izakaya. That includes a little otoshi, a little dish. The otoshi that we got today is okara with tofu. Yeah, that's really, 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 really good. Nah.やばい、佐賀牛って頼めるもちろん、これ今からこうしますんで煮込みも頼めますか？もちろん、もちろんです、もう That soup is just every part of the cow that you could think of probably besides the head ここから出しとって、あとこんにゃく、人参あとこ、あ、そっか、こんにゃく、人参牛の尻尾も入ってるし、ね、頼んで煮込みと、あの豆、そら豆あれ多分今、旬だと思うああ、なるほど。5月はそら豆。そら豆 was like 枝豆 on steroids basically。ペヨ？ペヨ？ペヨ？手で取っていいですか？もちろん手も道具ですよ。手も道具。食事は。皮も食べてますね。It tastes like a regular 枝豆、but it's really warm and it's juicier I feel.枝豆はなんかすごいさっぱりしてるけど、うん、こっちの方が香りがすごい口の中に噛んだ瞬間に、うん、美味しい。これまた、そう、でこれが1週間、ここか2週間ぐらいかな。マグロは買うときは市場まで行くんですか？もう釣り釣ってもらってる。あ、え、じゃあ漁師さんから直接。わお、すごい。大トロ。あー、美味しい。あと一本ですね。あー、see? That's exactly the taste I was looking for. 信じられないぐらい美味しい。普段あんまりこういうとこ来ないから。今日は本当にすごい、とてもなんか幸せな感じがする。話してあるイメージの居酒屋さんと思ったら、ここはやっぱまだえらい高いと思う。そうですよね。はい、だからその感覚はテレビでも言っとかないと、うん、日本って居酒屋さんそういうもんなんだと思ったら、腐れ飯は一体もありますんですね。いつもチープな居酒屋ばっかり来て。We're on our way to this
Pufferfish restaurant in Chiba. We decided to get some whiskey. The convenience store we go to, they have everything they can ever think of. おいしい？いや、大げさでしょ。We're here in Chiba at Chanko Takamaru. We're about to enter this pufferfish fugu restaurant, which I've never had in my life, actually. Or even if I did, I can't remember the last time I did. And this guy. You guys wanna go in? All right, let's go, let's go, okay. Let's go. めちゃくちゃなんか和な感じで、なんかさっきと全然違う、また和だけど全然違うよね。まずお鍋の前にね、このこれトラフグのお刺身です。トラフグ、トラフグは一番、うん、あのもう海の宝石って言われてですね、フグはですねもう毒物なので免許がないとダメです。はい、おろして皮を引いてこの刺身にするまでにあの20分以内に収めてやらないと。トラフグでもですね、卵巣とかだから、もう卵巣もこんなのでも何百人も死ぬ毒素があるので、だから本当に生かすも殺すも調理次第みたいな。じゃあタイは来週からフグの練習してもらって1ヶ月後にレストラン、俺ものやるから。じゃあ作ってあの食べてもらってで私は墓の用意すればいいんですかね、お墓の。しかしじゃあこれね、東京湾と太平洋にちょうど出たと、友達が釣ってきたやつ、はい、で今日はこのゴールデンウィークでちょうど27年だからちょうど良かったかなと。じゃあ今日の本当にすごい、まあ、そうですね、これはもう生きてるやつだったんで。へー、じゃあ今日一緒に死のうか。あのもみじおろしを使って。美味しいです、はい、歯ごたえある、歯ごたえ、美味しい、あの最高です、うん、もうあの言葉を失う美味しさというか、うんうん、筋肉の味がまず来るよね、うん、はい、でもコリコリしてる、コリコリ、はい、なんか食べたことのない感触、うん、テクスチャー、皮は特に多いですね、コラーゲンも。美味しいでしょ、皮で、泣いちゃってますよね。力士っていうところがすごく興味深いんです、はい、力士の頃は一番得意技とか。私はね、突き押しだったんですね。突き押し、あ、突き押し、体が小さいんで、もうあれは私が二十歳ぐらいの時なので、あ、はい、結構じゃあそうです、もう私も56なので。まだ年齢的に大丈夫じゃないの、相撲ですが二人でちょっと、うん、アバイスやめて、うん、じゃあやろっか、うん、やろ、うん、じゃあ後で外で相撲して勝った方が、後でじゃあ相撲し、いや、はいはいはい、これがね、メインの、これが特製高丸ちゃんこです。相撲の力士たちはこれをいっぱい食べて太るんですもんね。そうですね、体を大きくして、うん、で寝て、これ They give us these bowls of sesame seeds which we grindinto this bowl. You grind the sesame seeds for someone, right? And that's like a way of saying that you're kissing someone's ass. すごいいい香り。ね。なんか俺の体の匂いみたいな。それはいいしょ。いい香りですよね。セサミンの。あれは何ですか？基準というか、どこを境界線にしてちゃんこ鍋っていう。お相撲さんが作る料理をちゃんこって言うんです。So what he's making right now is chanko nabe, green onions, tofu, mushroom, minced fish, pork, and chicken, shrimp. 本当の語源はお相撲さんが長崎の巡業で、巡業中にある中国ある中国人がこの鉄鍋のことをチャンコって言ったらしいです。チャンコ、そっか、俺たち鍋、力士が作った鍋、ちゃん
ちゃんこ鍋にしようって言ってちゃんこになった。おいしい最高です。もうチャンピオン。Thank you。チャンピオン。チャンピオン。ちょっとたまたまですけど、うん、うちの部屋は古いっていうか、一番相撲部屋では一番古い部屋。これがうちの部屋のオリジナルのちゃんこにアレンジして。ということはこのちゃんこ鍋のレシピというかも一番古いっていうところ。はいはい根源というか大元なんですね。ありがとうございました。ごちそうさまでした。ありがとうございました。またお待ちしております。よろしくお願いします。ありがとうございます。 Probably the best soup I've ever had in my life. What do you think? What I think? Yeah. Banzai! はいはいはい。